Merhaba, ben Mesut Çevik. Doğanbar.com olarak LG'nin B2B showroom'undayız ve burada LG'nin bütün teknolojilerini görme fırsatı buluyoruz. Yanımda da LG'nin dual inverter'lı ısı pompalı yeni kurutma makinesi var. Bu kurutma makineleri dual inverter teknolojisi sayesinde hem zamandan hem de enerjiden tasarruf sağlayabiliyorlar. Hem de yeni buhar teknolojisiyle beraber de alerjenlerin %99'unu tamamen temizleyebiliyorlar. Eğer alerjik hastalıklara sahip bir çocuğa sahipseniz ya da sizde alerji varsa bu kurutma makinesiyle, çamaşır makinenizde bu özellik olmasa bile alerjenlerden kurtulabilirsiniz. Şimdi isterseniz kurutma makinesini niye yeni diyoruz, neden dual inverter teknolojisi olarak isimlendirmişler, bunlardan sizlere biraz bahsedeyim. LG çift inverterli ısı pompası teknolojisi sayesinde kurutma makinelerini enerji canavarı olmaktan kurtarmış. Bu makine A+++ enerji verimliliği standardından %10 daha verimli bir şekilde kurutma işlemi gerçekleştirebiliyor. Artık enerji sertifikaları LG'nin hem çamaşır makineleri hem de kurutma makinelerini standartize etmekte zorlanıyorlar. Belki de artık enerji sertifikalarına yeni birimler eklemek lazım. Çünkü kurutma makineleri bile A+++'ın üzerinde bir verimlilikle kurutma işlemi gerçekleştirebilir hale geldiler. Çift inverterli ısı pompası kullanıcıya hız ve verimlilik arasında seçenek de sunuyor. Eğer hızlı bir kurutma isteniyorsa hız, yüksek enerji verimliliği isteniyorsa da verimlilik seçenekleri arasında tek tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. Çift tiftik filtresiyle saçtan daha önce partiküller dahi yakalanabiliyorken diğer filtreler kendi kendine otomatik temizlediği için makinede ek bir işleme gerek kalmıyor. Kurutma işlemi sonucunda ortaya çıkan sıvı isterseniz makinenin ayrılabilir deposuna biriktirilebilirken dilerseniz de gidere veriyorsunuz çıkışı ve bu depoyla da uğraşmıyorsunuz. Su kendi kendine boşaltılmış oluyor. Buhar ile alerjenlerin yok edilmesi konusunda hem Avrupa hem de Türkiye'den resmi kurum onayı olan kurutma makinesi özellikle çocuklar için birebir. LG'nin Twin Wash makinelerinden hatırlanacağı üzere Twin Care teknolojisi ile kurutma makinesi küçük çamaşır makineleriyle uyumlu bir şekilde de kullanılabiliyor. Böylece kurutma makinesinin hemen altına yerleştireceğiniz ufak bir çamaşır makinesinde de ufak tefek eşyalarınızı hızlı bir şekilde yıkayabilir. Daha sonrasında kurutma makinesinde yine verimliliği yüksek bir şekilde kurutabilirsiniz. Tabii ki beyaz eşyalarda artık dekorasyon için renk seçenekleri de oldukça önemli bir hale geldi. Bu kurutma makinesinde hem gri renkte hem de beyaz renkte seçenekler ülkemizde kullanıcılara sunulmuş durumda. Özellikle birçok markaya baktığımızda sadece beyaz kurutma makinelerinin yer aldığını görüyoruz. Tasarım demişken makinenin kazan aydınlatması, kapağı her şeyle kullanımı kolaylaştıracak şekilde dizayn edilmiş. Hassas ve yünlü çamaşırlar için de ek hazneyi kazana koyarak kurutma sağlayabiliyorsunuz. LG'nin bu kurutma makinesinde sevdiğim özelliklerden bir diğeri de ThinQ akıllı ürün ailesinde yer alması ve cep telefonumuzda uzaktan durumu kontrol edebiliyor, makineyi çalıştırıp kapatabiliyor oluşumuz. Gerçekten de beyaz eşyalar dahi artık günümüzde akıllanmış durumda ve cep telefonundan kurutma makinesini kontrol edebiliyor olmak bir hayli zevkli olsa gerek. Evet, bu videoda LG'nin özellikle alerjenlerden kurtarması, enerjiden ve zamandan tasarruf sağlaması ile ilgimi çeken kurutma makinesini sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.